Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino enkoraja estudante sira atu kontinua aprende no promove nafatin dame no toleránsia. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, enkoraja estudante sira atu estuda nafatin hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, tanba joven mak nu'udar ajente ida ne'ebé importante tebes iha dezenvolvimentu país. Assanami mós husu ba estudante sira atu promove dame, unidade, toleránsia iha eskola, sosiedade no komunidade nia leet. Assanami hato'o lia hirak ne'e iha ámbitu diálogu ho estudante ensinu báziku no ensinu sekundáriu 10 de Dezembru Comoro, kona-ba pás liuhusi formasaun karakter iha tersa semana ne'e. Ohin nia diálogu ne'e, diálogu konstrusaun da pás, konstrusaun Estadu, konstrusaun nasaun, ou konstrusaun da karakter. Iha konstrusaun karakter ne'e mak dimensaun haat, dimensaun fíziku, mentál, espirituál ou intelektuál. Ne'e importante tebes. Ba oan sira hotu, ba joven sira, imi nasaun imi-nian. Nasaun ida-ne'e ba oin ho konta ho imi-nia potensialidade. Tanba ne'e maka bele iha partidu oioin, bele iha arte marsiais oioin, bele iha grupu oioin, mas ita timoroan, ita tenke ba oin. Husu ba alin sira, oan sira, ba joven sira. Imi maka nasaun ne'e na'in. Imi tenke aprende ho didi'ak, estuda ho didi'ak, utiliza imi-nia tempu para imi tenke sai futuru nasaun nian. Imi-nia inan-aman sira hein iha uma, para imi fila ho kontente, fila ho matenek, para atu hodi rai ne'e ba oin. La'ós fila ho raan ka kanek ka fila ho matan-been. La iha. Ita tenke kuidadu imi hotu para la'o ba oin, ba Estadu, ba nasaun. Iha biban ne'e mós manorin no maklotak sira agradese ba Vise-Primeiru-Ministru, tanba bele partilla ona ideia sira ne'ebé nakonu ho motivasaun. Sente kontente tanba ami hasoru ona Primeiru-Ministru, ami bele hato'o ami-nia buat sira mak la'o, ami bele hato'o ba Primeiru-Ministru, ami sente ami kontente no orgullu tebes. Vizitasaun Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé ohin diretamente mai iha eskola 10 de Dezembru, onra tebes ba ami-nia eskola. Dignifika tebes dignidade labarik feto no mane iha eskola ida-ne'e. Tanba labarik sira-ne'e, ne'e la'ós ema fuik, ema leet nia oan, maibé timoroan nia oan. Iha diálogu ne'e mós ko'alia kona-ba pontu importante haat mak hanesan konstrusaun ba pás, konstrusaun Estadu, konstrusaun nasaun no konstrusaun karakter. Tuir planu, diálogu ne'e sei kontinua halo nafatin ho estudante sira husi eskola públika no privada sira seluk tan. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.